Ningkan hini plengdet aphi ta kidukdet Chongvir Tisso aphan kapanong PMAY-G ahemso patangtedet. Zero tolerance against corruption mate kecho kanghu asai klemkle pura BJP sorkar atum kaike kehangkong ke kapachobei thektik. Laso angthek ke Samelangso ITDP Development Block pen lakha 14 Korkanthi MAC constituency arlo Jenglong Lemtem Singnar arong along idon kidukdet Chongvir Tisso aphan kapanongpon PMAY-G ahemso kekim kerang kepatangtedet henlo. Rat atum kachethan sai alam ahok ahak kachiniji aphan pura Usuka asong pen adim an humri damlo. Kahumri dam ahut kethekdam long ateng ke bangso PMAY-G ahemso kekim kerang ketangji ke heloving alamlo. Ingchin anujok parjap kram pen anpara ajat asai ta klemkle. Anujok ke banthamsi murim sanglo. Hemkom hemrai ke bap bi chirhupsi ingrap sulo. Laso ajok kidukdet Chongvir Tisso abang ke keduk kethakji ahem kave sungpiklo. La-an aphi ta local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso ke adim an humri damsi sai kedengpon ke heloving alamlo. Adai kedovek block asaikhi atum aphan protection mate keraikom asai klempon thuronglo. Lake kiduk kelak arat aphan kachongthui asai binonglo puke klanghamlo. Halapu pherangke athengno Usuka Tiripi amei ameiphu Bibison Teron pen kaningjepon ke Samelangso block pen kidukdet arat aphan kepanongpon PMAY-G ahemso kekim kerang aron re lapen ketangte dopik. Bangso aputhak ketarlipji aphan pura sorkar pen isi inquiry team seng-etlo pusi joijoi pen birta longpon. Lasi inquiry team atum Jenglong Lemtem Singnar arong along nanghumri pen adai kedovek block asaikhi atum aphan sodak akangsai piponvek nangkok pusi Usuka Tiripi amei ameiphu Bibison Teron pen ningjeponthu. News Desk Report, News 7 North East. Block order দ্বাৰা প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা গ্ৰামীণ আঁচনিৰ অধীনত যিটো গৃহ নিৰ্মাণ কৰা হৈছে, বহুত অনিয়ম, বহুত কেলেংকাৰী ইতিমধ্যে পোহৰলৈ আহিছে। ৰাইজৰ অভিযোগ ভিত্তিত আজি আমি জেংলং লেমটেম চিংনাৰ গাঁৱত আমি ভিজিট কৰিছোঁ। ভিজিট কৰাৰ পিছত আমি লক্ষ্য কৰিছোঁ যে বহুত ঘৰ এতিয়ালৈকে ইনকমপ্লিট হৈ আছে। চৰকাৰৰ ফালৰ এটা তদন্ত কমিটি গঠন কৰা হৈছে বুলি আমি এতিয়া গোপন সূত্ৰেদি গম পাইছোঁ। গতিকে এই তদন্ত কমিটি বা এনকুৱাৰী টিমসকল, তেওঁলোকৰ প্ৰতি আমি আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ যে আপোনালোকে জেংলং লেমটেম চিংনাৰ গাঁৱত আহক, ইয়াতে এনকুৱাৰী কৰক আৰু ইয়াত জড়িত থকা ব্লক বিষয়াৰ বিৰুদ্ধে বিহিত ব্যৱস্থা লওক বুলি আমি দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ।